Ninkotaboka ninkwane amange. Your Excellency Sir, the Deputy Governor in waiting, Elijah and the MCAs who are here, the ministers, the, the chief officers, nainwe abanto ba Ichuni mwensi nabakwaniri mbuya more? Nabakwanire naende? Inche ase amarieta nkorokwa Evelyn Nyoteyo Ogendo. Mwatabokaneti mokandora iga nkorigia chikura chikandu monwe? Igo tochiring'anyete nintegererete, lakini oyo oroche tororo otwarire okorama okonge gochia ase gavana oito. Mbarabio bagoteba gavana agenderere koramwa? Abakungu nkorama bare abasacha? Ntobundisire aba abang'ina aba? Omosacha gose okomwebereria, tari ng'o okomotogonyera nore gokora kende otanyara gokora. Naende togoteba mbuya mono sana, mimi kutoka kwa roho yangu nasema asante kwa Mheshimiwa Mbande kwa haya yote. Anga bono iga ntori gosherekea onye ndirie Mbande atachiesete kiyeye, atachiesete buna omosacha akarusia omoibi. Hamjambo? Hamjambo tena? Ase bono iga ninche ndororo ngo nkoroku ng'a acting woman rep. Ntotageti gaps. Nimanyete sobo nainwe iga iga, lakini rende mwaigure nkomorama. Lakini ekero akogamba gavana oito mokungu tagotacha akanie omokungu onde, omosacha ogokania omokungu, gose nomokungu. Igo onde iga korende omokungu onde bwensi okorama gavana oito, gavana ndio Daudi wa Kenya, ndio Daudi wa Kisii County, ndio Daudi wa Nyanza. Simba ni mmoja Nyanza na ni nani? Simba ni mmoja na ni nani? Huyu ndio Obama wetu on the Kenyan soil. Kesho kesho kutwa banya goteba ng'a ondi chinyeni ooniri ki? Mbarochi ng'a atigete kooni chinyeni kare akaba MCA akaba member of parliament kabere bono iga nere abana are nkwoga bare nkoenda are state house white house baita amagitombu baka bakumia hamjambo? Mumembariki ama hamjambariki? Mimi nasema asante, wakati wake ukifika mjue mtanipata kwa kinyang'anyiro. Mwancheranire nomoyo oyomo? Nimbanchete. Mungu awabariki na asante. Mheshimiwa Moracha, e women rep.